Ha tei dophani bagwi choba khainai Bir Bikram Jamatiani logini bayap mung gwnang Bishnu Doyal Jamatia. Bo phatar hani bororok bai choba khlaiwi thangnai October talni 29 salo swngcharno yakarwi thangkha. Abono rwgwi November talni 5 salmario bini 13 din khlaijakha. O salo bini photo eba mangpili o chati mwchwngwi tei khumrok bogwi bono borom rilaikha kamini lukurok. Abono karwi bo aro thangwi manjakha Tipra Motha Political District Committee President Ranjit Kumar Debbarma, Puno Kripa Jamatia, Teliamura Political Observer Sitaramoni Jamatia, YTF Central Working President Trino Jamatia tei joto takhuk bukhuksong bono borom rilaikha. Phirokni bangwi je thwi thangnai, boni chwngno yapai kwlang thangmani, boni bwsarok wngkha bwrwi khoroksa, chwla takhuknwi. Bwrwi okra hwnkhe kaijak kha, bwsa kwnwi tongo, hwnkhe chwla okra hwnkhe tabok bwskango tongo, boni bo bwsa khoroksa, hwnkhe tak kusu hwnkhe kaijak ya kho. Hwnkhe boni bangwi chwng jotono sai thang ha chini okrarok. Hai phano chwng boni bwsarokni porichoino kisa ma rwlai le ha. Hwnkhe nerokni thani o maisa nirok koinai. Kha khammani jora. Tamni hwnkhe 1973 sono beaini hostantorito jomi ha seklai thani chini raida chayatwi wanjwirok chini jagano seklangwi o jagano teisa kiphil nanani hinwi choba khlaimani jora. 1973 salni 10 May o chini Shohid Bir Bikram Jamatia adino butharjak ha. Chini kumui Bishnu Dayal Jamatia bo adino kwthwi hini khibi twlangjakmani, phiyaba Ishwar bono teisa langma riphurwi bo kwthang tongwi tongrwkmani. Thangnai 29 tarik September o bini lama cholangkha. Tini bini ha tei dophani bagwi samung tang thanglangmani bono muitu khaiwi chwng tini bini o bujono tini phai chwng jotono sokpai paijak. Chini o elakani ha tei dophani bagwi samung khlai tongnai chini kormochari, chini ha tei dophani bagwi samung khlai tongnai o elakani joto okra chakra. Chwng nirdisto kunu party ni ya, jati ni hinwi chwng tini bini o samungo bono muitu khaiwi bini ha tei dophani bagwi samung khalai laimani bono chwng shraddha, bono khulumung yapharnai hinwi tini phailaimani. Chwng belaino tini kha khamlaijak, nukhungni borok bai baksano chwngbo kha khamlaijak. Bongni uansukmani, bongni tangbaya samung ha tei dophani bagwi borok lama chwngno phunuk kwlangmani, bono chwng tini je mansak chwng khlai lainai hinwi chonglaiwi chwng tini oro phailaikha. Chati sogwi chwng tini bono muitu khlaiwi chini ha tei dophani o Tripura rajyoni chini Tiprasarokno omono chwng message rinai. Borokno puila chini raida chayatwi ha bui segwi twlangmani no kiphil nanai hinwi choba khai langma rinairok o chobani oro leaders rokno, warriors no chwng pogwi maya, boni bagwino chwng tini oro kuthum laijak. Chwng tini chati sogwi bono chini hamjakma tei chini khulumung yapha lainai hinwi chwng oro phai sokphaikha. Tabuk chini takhuk okra Shohid Bir Bikram Jamatia ni buphayung chini takhuk Purno Kripa Jamatia bo chati soknai, chati sogwi chwng ulo pal khai khum bok lainai. Bini attani sodgotini kamona khai chwng 1 minute nirobota palon khlai lainai, minute 2. Ready, one, two, three, one, two, three, start. Ready.